cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛn lɛr bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Uganda, Kampala. Ca jɛ lat ɣöö ram kɛl mi ŋa̱ckɛ rɛy wec kä Uganda kä Kampala mi cɔal kɛ Isma Olexas, ca jɛ jek rɛy thɔr biɛlɛ ɛ cɛ li̱w thi̱n. Jɛn ca jek ɛn ɣöö ca jɛ bɛr. Ci nɛy tin kɔn ti la polisni ci kɛn lɛr mi ci kɛn ɛ lat. Ci kɛn wee ci nɛy Isma Olexas ci nɛy jek ɛ ca jɛ bɛr rɛy thɔr biɛlɛ. Ɛn täämɛ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ, cɛ lɔ̱ŋ wut kɛ kɔn kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn ram ɛmɛ wut cɔal kɛ Isma Olexas ca näk rɛy thɔr biɛlɛ. Jɛn ram kɛl mi wa dee kumɛ jɛ gaŋ. Bɛl kɛ kumɛ kä ɛŋu mi kɛn security mi ro̱ŋɔ kiɛ gaŋ mi ro̱ŋ kɛn jɛ thop kɛn itin kɔn tin gaŋ kɛ kiɛ tin go̱r kɛ wä dee yiëëkiɛn dee kɛ gaŋ. Kɔ jɛn ŋa̱c kɛ jɛ kä blogger kiɛ kä social media kɛ ruany tin kɔn la latdɛ. Jɛn ram ɛmɛ ca lat ɣöö ɛ ji̱ Uganda ɣöö ram mi ŋa̱c kɛ lɔ̱ŋ ɛn i̱ diaal kɛn täämɛ ci yiɛt cɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱th mi ca jɛ bar thi̱n rɛy thɔr biɛlɛ. Ca lat ɛ polisni ɛn ɣöö ŋotdɛ kua investigation kiɛ duɔ̱ɔ̱pɛ daan ɛn dee yiëë derɛ bath kɛ jɛ kua jɛ go̱r ɣöö derɛ aŋa. Kiɛ kɛ ŋa̱a̱n lɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ka̱n ɛn jek ɛ gɔaa ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ i̱di kiɛ ŋuc rɔɔdɛ la̱a̱dɛ gua̱a̱thdan ɛn jɛn yiëëdɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan ɛn ca jɛ bar thi̱n rɛy thɔr biɛlɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ŋotdɛ history mɛ naan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dɛ ŋotdɛ wakä mi kua wä kɛ mi go̱rkɛ jɛ. A bia tekɛ mal.